Алчидӕр ӕй зоны, 20 годы уӕззау хабар ӕрцыди Чъребайы. Уый Джабиевы тыххӕй. Иуылдӕр ӕй зонӕм Джабиевы вопросы тыххӕй. Сыхуызӕн акциятӕ ссыди, цалдӕрмӕ уӕлӕ площады лӕудысты. Иуылдӕр агуырдтой Джабиевы, чи амардта, уый. Мӕнӕн абон проблема уый мидӕг ис, мӕ иуылдӕр ибо федтат мӕнӕ ивгъуыд къуыри мидӕг решение суд рахаста по смерти Инала Джабиева. Иуылдӕр федтон, мӕнӕ абон хевӕд рӕсинадыл чи архайдта мӕ, чи абоны бон йӕ целтӕ чи сдостигот кодта, уыдонӕй райдаугӕ иуылдӕр. Ӕмӕ абоны бон ӕз уынын результат, что результат кӕсы кой кодтам, нӕ сӕмӕй сбӕрӕг кӕнӕм Джабиевы хабарын, уым результат не рцыд ярыст. Суд рахаста 6 адӕймагӕн. Ӕрмӕстдӕр по Кулумбегову и по Цхабегову. Ма по Джабиево та фештраф кодта дыууӕ адӕймагы 100 тысячитӕ. 100 тысячитӕ. Ӕмӕ уыдон дӕр рӕстӕгмӕ гӕсгӕ уже спросрочиться кодта ӕмӕ срок давностимӕ цӕ уыдон дӕр сын сӕ бон у ӕмӕ сӕм бафидой. Бамбарын ма кӕн. Абоны бон ашы результат уӕ зӕрдӕмӕ шӕвӕйы, удовлетворятва кӕнӕйы, или хабар у. Шен нӕ у рӕсчинад, кӕд рӕсчинад, кӕдӕй зыдтат, кӕдӕй зырдтой что, мах ӕй зонӕм, чи уыдысты лӕгмарджытӕ, сымах сӕ прикрывать кӕнут, уӕд мӕм абон просто фарста ис, шен нӕ сбадтысты ус адӕм. Кӕдӕй зыдтат, мӕ кӕд ӕндӕр усы хъуыддагӕй просто пайда нӕ кодтой определенный адӕм уӕд. Просто мынӕй зӕгъдусы фарста, мӕнӕ непосредственно чи фӕндӕр мынӕй зӕгъӕд. Ма абоху никӕй нӕ хъыгдары усы руководство, бывшее руководство кӕй. Хевӕд адӕм чи зыдта, что мах зонӕм, мӕнӕ сымах убийцатӕ стут. Уыдон абон сабыр бадынц. Ӕви мӕ фӕнды? Мӕ мӕнӕджы не хсӕн дӕр ис. Кӕй аххосӕй фӕкӕнӕм, сӕмӕ ахӕм проблема. Решение. Се нӕ исчи наказание ахаста отделу Джабиева. Уый мӕн исчи бамбарын. Мӕнӕ вируссы мӕ, мӕнӕ ныхъхъуыды кодтой мӕ абоны бон результат нӕ Мӕ сбадтыстӕм. Се иуырдыгӕй, се иннӕрдыгӕй, се вариант. Мӕнӕ хъуыды загъта, йӕ нуди президент, йӕ нуди генеральный прокурор, министр МВД. Абон приговор афтӕ фыст куыд уаид. Джагаев Уырызмӕг Фридонович осужден на 25 лет по делу Джабиева, но мы не можем его посадить, потому что его здесь нету, хотя бы афтӕ. Фӕлӕ дзы ничи бынтондӕр ничи оххосджын. Абон кӕрчохсты мобон дело калман. Уыдон бибылты Толикы рӕстӕджы дӕр уже эдудысты, охтыдысты.